Mun tuamtuam a om Zomi nu le pa, u le nau a kuamah peuh dam maw ci-in ZN TV Kasim thuthak tangkona live program pan hong muak kik ing. Kei Lia Pau Ngaih hing. Tuni Tangsi kha July 28, 2024 ni, Nipi ni nitak kong tangko ding a beisa kal khat sung thupiang thulu 18 kihel ding hi. Zomi aksipi khat tualkhia. India gam Manipur State Lamka khuapi a teng Pu S Thang Khan Gim Ngaihte, ZNC leader, Zomi scholar and Zomi movement activities in July 27, 2024 ni-in New Delhi khuapi a om M Zatopi panin a it mahmah innkuanpihte le a Zomipihte nusia in tawntung mun ah hong paisan ta cih thu i zak manin i dah mahmah hi. Pu Thang Khan Gim pen Zomi identity a thahat nadingin a hih theih zahin ma a pang gige, a zahtak huai mahmah Zomite adingin aksipi khat ahi hi. Pu S Thang Khan Gim Ngaihte pen Delhi khuapi a om University sangpi JNU panin Master of Philosophy hong zo in Zomite sungah scholar tawh MA a zo masa pen khat in a kiciamteh hi. Zomi National Congress, ZNC, India ah founder and secretary sem hi. ZORO ah founder, General Secretary sem hi. 1988 kum May 19 pan 21, ni thum sung The First World Zomi Convention Champhai, Mizoram ah bawl in sak le khang Zosuante samkhawm in lawhcing takin bawl zo hi. ZIUSA kipawlna sapna tawh 2016 kum in US gam ah hong zin in Zomi Khawmpi USA 2016 Nashville khuapi ah hun hong zat banah US gam sung Zomite tenna khua tuamtuamte va pha kawikawi in a pai kawikawina ah Zomi movement vai genpi in nei hi. Ama hong nusiatna hangin a minam bup in i dah mahmah hi. I biak Pasian in a innkuanpihte hehnepna hong ngahsak ciat nading thu i ngen hi. Zomi aksipi Pu Thang Khan Gim hong nusiatna tawh kisai US gam sung pan dahpihna, sihgalna a pia nuam i om leh ZNTV tungtawn in kipia thei ding a, sum ngah khempeuh a nusiat a innkuanpihte kiang kikhak ding hi. Sum piak nading Zelle phone number 7162285071 pan kikhak thei ding hi. Sum kaihkhot hun pen tuni pan August 15 ni ciang hi ding hi. A kuamah peuh kihel ciat dingin ZNTV panin muanna tawh kong zawn uh hi. A 12 veina ZBCA khawmpi kibawl. US gam sunga Zomi biakna kipawlkhopna lianpen ZBCA kipawlna in a 12 veina khawmpi a beisa July 26 pan tuni 28, 2024 ni thum sung Washington State Seattle khuapi ah thupi le nopci takin bawl uh hi. Hih khawmpi sungah Mizoram pan Tuiphum makai, CYMA makaite le MZP makaiten zong va uap thei uh hi. A khatveina Zomi Pasian nasemte pahtawina pia ding. US gam Tulsa khuapi bulphuh Zomi Future Generation Club vaihawmna tawh US gam sunga teng Zomite sungah kum 60 tungsiah Pasian nasemte pahtawina hun hong tung ding August ni 9, 2024 ni ciangin Tulsa khuapi a om FGAIM biakinnpi ah thupi takin kinei ding hi. Hih pahtawina piakna hunah US gam sung state tuamtuam pan pawlpi deidan om loin Pasian nasem kum 60 a cing khin peuhmah pahtawina pia ding uh ahih manin, hih ci banga thuhoih hong vaihawm Pu Kam Pu le a seppih khempeuh zahtakna lianpi i pia hi. New Zealand Parliament ah Zomi khangthakte va hawh. A beisa July 25, 2024 ni-in New Zealand gam a om Zomi khangno pawlkhat New Zealand gambup kivaipuakna innpi Parliament ah va hawh thei cih thu kiza hi. Hih bang a pian theih nadingin New Zealand Labour Party MP Phil Twyford in Zomi sung pan Nu Dedeih tawh hong kithei kha uh a, tua pan Phil in Zomi community sung panin Parliament innpi ah khangnote New Zealand politic paizia vaite dot theihna hunpha khat kigelsak thei hi a cih ciangin Nu Dedeih in zong ko Zomi community khangno om mah nung na ci-in tua teng panin hih bangin Parliament innpi ah New Zealand Zomi khangnote a va hawh thei suak hi. Hih dan hunpha ngah theih nading lam hong lak masa organize hong sem Labour Party MP Phil le Nu Dedeihte ahi hi. Hih ci banga gam khat i Parliament sungah inntek taka i va tualbial theih pen Zomite tangthu adingin a lungdam huai mahmah ahi hi. Tedim khuapi ah mei le internet ngah kik ta. Zogam Tedim District Tedim khuapi ah galtai a tamzaw ciah kik ta hi. July 26, 2024, sun 11 hun pawl panin Fiber line internet le Wi-Fi cable kizang thei ta hi ci-in khuasung miten gen uh hi. Tua ni mah sun 12 hun pawlin Zalui pan Khuaphelep mei zong kingah thei ta ci-in gen beh uh hi. City Net Wi-Fi ahih leh kingah nai lo ahi zongin a manlangin kibawl kik ding hi cih gen uh hi. Tulai Tonzang khuahun. Tulaitak Tonzang ukpipa Zo Mu Mung gilo tektek in gamtat sia semsem cih thu kiza hi. Tukha 22 ni-in amah mah in a tangko khiatna ah Tonzang khuapi ah inn 14 buluh in sutkhin uh ahihna genkhia hi. Lakbeh ding om lai ci lai hi. Mi tampi tak mankhin a, a bawlsiat banah sum tampipi tawh kitansak lai hi. That petmah ding uh ahih manin beh le phung tawh vaihawmin hamsapi takin a kitankhia tampi om khin hi. Khat le khat kimuhdahna tawh a kihekte thuman maw thuman lo cih zong kan nawn loin a ut bangbangin gamta ziauziau hi. Hih thute tawh kisai-in tulaitak Tonzang khuapi a om khat in a genna ah Zo Mu Mung pen a neu a liatin a gilo den mah hi. Tun thautawi-in thuneihna ngahta dih lai ahih manin suk semsem hi. Thukhat ah bel a pu pawite an a vak kul banah a goih kul lai ding aih teh sum tampi kisam mah in cia ci hi. Pastor pawlkhat in hamphatna nono deihna tawh Zo Mu Mung thapia uh hi. A et theih loh peuhmah a mi a om leh manin a om kei leh a van laksak hi. Tulaitak Tonzang khuapi a omte Zo Mu Mung tawh a kilem teng hi zaw pian hi. A tamzaw bel Zo Mu Mung thuneih laisiah ciah ngam nai lo phot ding uh hi. Tukal sung mahmah in zong kum 70 a pha Pu Pau Khen Mung inn vil ding a ciahpak pen Zo Mu Mung in vawgawp in a van teng zong suhsak gawp lai hi. Pu Khen Mung inn pen palik len nuai a hong nusiasa Pu Hen Thangte venga inn that nih a hoih pen ahi hi. Zo Mu Mung in inn hoih deuh teng a target hileh kilawm hi. Zoro makaihna tawh ZRO, ZRA le CNA, CNF te kimu. Mizoram bulphuh Zoro makaihna tawh ZRO, ZRA le CNF te a beisa July 27, 2024 ni-in Aizawl khuapi ah kimuhkhopna nei uh hi. Hih kimuhkhopna panin thukimna nam thumte suaikaihna nei-in kipsak uh hi. Tuate ahih leh khatna, ei Zosuan, Chin, Kuki, Zomi, Mizote pen sulkhat suan kampau kinai, nuntak khuasak dan kibang, si le sa a kizom, nop hun a nuamkhawm, dah hun a dahkhawm unaute i hi hi. Nihna, gam le nam nasepna malakna ah sepnop dan kibat lohna hangin unau kikal ah kitheihsiam lohnate dahhuai mahmah ahih manin mailam hunah hih bang thute a tun nawn loh nading ka deih uh hi. Thumna, mailam hunah kilemna bukim a om theih nadingin a kisapna zui le a hun zui-in kimuhtoh zel ding hoih ka sa uh hi cih thukimna nam thumte bawlkhia uh hi. Tutung kimuhkhopna pen Unau Mizote lam panin uzaw lungsim pua in kilem nading lunggulhna tawh langnih makaite hong samkhawm in thu hong genpih uh ahi hi. Ei Zomi lam pan thusim loin va kihel kei leng Mizoram mipi bup in hong theikhial pah ding uh ahih manin thu saupi khualna tawh i makaite a va kihel uh hi a, kilemna va bawlpih cih bang hi peuhmah lo hi. Kawlgam le Manipur buaina hangin Mizoram sungah galtai a om Zomi tampi kiom ahih lam i kiphawk ciat ding thupi mahmah hi. Hih thukimna nam thumte zong a thuthak kei hi peuhmah lo. Naupang melmawl khat in zong a theihsa thu vive ahi hi. Kimuhkhop ding thu hong vaihawm Zoro makaite zahtakna lahna ciang bek hi lel ahih manin Zomi a kuamah peuh in pilvang takin thu i khinkhai siam ding thupi mahmah hi. Tulaitak bel CNF te pen a kim a kiangah galhau lawta uh ahih manin drama kizaih in Mizoram le US gam sungah buai mahmah uh cih i muhsa ciat ahi hi. NSCN-IM in Arambai Tenggol te vauna laisuah. India gam North East State sunga singnuai mi thautawi kipawlna masa pen le a lian pen khat ahi National Socialist Council of Nagaland, NSCN-IM thautawi kipawlna panin Manipur buaina ah Zosuan Khristiante a bawlsia Meitei thautawi kipawlna lian pen Arambai Tenggol te tungah Manipur State sunga Khristiante bawlsia nawn lo dingin vauna pia uh hi. NSCN-IM lam panin Manipur buaina pen a kipat a kipan ong en cik den ung. Meitei thautawi kipawlna Arambai Tenggol te in Manipur gam sunga Khristiante biakinnte halsak, a mite thatin na bawlsia uh hi. Tua na bawlsiatnate uh tuni dong khawl loin zom toto lai na hih man un, tua kipan khawl loin nong zop lai uh leh NSCN-IM galkapten action hong kila ta ding hi ci-in khauhtakin thusuah bawl uh hi. Hih a thusuahna uh tawh kisai Arambai Tenggol lam panin dawngkik uh a, no ngawhna bangin Khristiante bawlsia kei ung. Manipur buaina pen Kuki refugee te hong pat hi ci-in zuauphuakin dawngkik uh hi. Manipur gam sungah a kisam van khempeuh uh Nagaland tawn loin pua thei lo uh ahih manin Nagate pen Meiteiten kihta mahmah uh hi. Hih thu pen India gam news tuamtuam in khahpah ziahziah ahih manin Meiteite patau in linglawng zo mahmah uh hi. NSCN-IM pen ZRO, ZRA tawh kibel pawl ahihna Wikipedia pan kimu thei hi. Lamka a Meiteite inn susia. India gam Manipur State sungah Meiteite le Zosuante hong buai ciangin Imphal khuapi a teng Zosuante tenna inn khempeuh le biakinn khempeuh Meiteite in susia in hong halsak mang uh ahih manin Meiteite khuapi Imphal ah Zosuante kuamah teng ngam nawn lo uh hi. Tua mah bangin Lamka khuapi ah zong Meiteite inn le lo tawh a teng pawlkhat om in namkal buaina a om ciangin Lamka khuasung a teng Meiteite zong Lamka ah om ngam nawn loin taikhia mang uh hi. Lamka khuasunga om Meiteite inn building a om lai khat Zogam tangval ZRA te in galvan zangin suksiatsak uh hi. Sim hoi ei. Fuai, fuai. Fuai lua. Min Aung Hlaing in khasum khangsak. Kawlgam ah President panmun a ut ngiat le a haipih President thak liklek Min Aung Hlaing in kumpi nasemte le kumpi nasem luite, kumpi nasem pension lasa khempeuh khasum 30,000 ta khangsak ding ci-in Min Aung Hlaing in pulak hi. Hih khasum khanna tawh kisai-in mai August kha pan kipan ta ding hi ci-in pulak beh hi. Gamdang thuthang tuamtuam thupuak Pu Khawm Pau. USA gam kang in tenna inn zaval kang tum. USA gam California State huam sungah gam sung meikatna hangin tenna inn zaval kang tum a, mipi 3,000 val meigal tai uh hi. Hih gam sung meikang ahih leh July 24, 2024 ni nitak lam in kipan in nasia lua mahmah ahih manin manlang takin kilawhmang hi. July 25, 2024 ni-in meiphelhten phelhmit zo ta uh hi. Hih meikang pen The Park Fire ci-in min vawh uh hi. Hih gamsung meikang a khawl nadingin meiphelh nasem mi 1150 bang kihel ci uh hi. Ethiopia gamah mencim mi 200 val si. Ethiopia gam tualam tengah July 22, 2024 ni-in Uma Bela buah bangin guahzu ahih manin men kicim ziahziah a, mi 257 a si-in kimu in pawlkhat mangthang lai hi ci-in thuneite in genkhia uh hi. UN te genna ah misi pen 500 val to thei ding ci uh hi. Israel ten Yemen kap. Israel te in a beisa July 19, 2024 ni-in Houthi migilote in drone zangin Tel Aviv khuapi a kap uh thuhkikna in July 20, 2024 ni-in Yemen gam vanlam tawh kap uh a, mi guk si-in thum mangthang a, mi 83 liam hi ci-in Houthi thuneite in genkhia uh hi. Nepal gamah vanleng kia, mi 18 si. Nepal gam Kathmandu khuapi pan Pokhara khuapi a zuan mi 19 a tuang vanleng neu khat July 24, 2024 ni-in Tribhuvan International Airport a tuksukna pan setlam hoih lohna tawh kuangin vanleng hawlpa amah bek mi khat suakta in a dang 18te si khin hi ci-in Nepal thuneite in gen uh hi. Israel Prime Minister te nupa US hong hawh. Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu le a zi Sarah Netanyahu te July 23, 2024 ni-in US hong hawh a, July 24, 2024 ni-in PM pa in Congress ah thugenna nasiatakin nei hi. Thugenna a neih laitakin Democrat Party lam pan ulian pawlkhat pusuak se uh a, inn pualam ah zong Palestinian deih mi gilo pawlkhat in lungphona na nei uh hi. Prime Minister Netanyahu te nupa US a tam sungin President Biden, Elon Musk le Pu Trump te tawh zong kimuhna nei uh hi. Khualal mi 15 si, 195 mangthang. Gambia gam lam pan a khualal ding tembaw tawh hong kuankhia mi pawlkhat Mauritania gam Nouakchott khuapi kiangah July 24, 2024 ni-in kibungin mi 15 si a, mi 120 kihonkhia zo in 195 mangthang hi ci-in IOM te in genkhia uh hi. Taiwan gam huihpi in nawk mi nih si, 200 val liam. Typhoon Maemi huihpi in Taiwan gam khunglam Yilan County sung July 25, 2024 ni-in nasiatakin nawk a, men kicim in lampi inn le lo tampi a siat banah mi nih si-in 200 val liam ci-in Taiwan Center Emergency Operation Center in tangkokhia hi. Leitung kimawlna thuthakte thupuak Pu En Lian Pau. UEFA Euro U19 semi final zo ta. A beisa July 15, 2024 ni pan Ireland gam ah Europe gam sung teng pasal kum 19 nuailam tukpeng siam kidemna nasiatakin nei uh a, July 25, 2024 ni-in semi final ah Spain le Italy te nasiatakin kisui uh a, Spain in khat pem tawh zo uh a, a zom ah France le Ukraine te nasiatakin kisui uh a, France ten khat bem mah tawh zo uh hi. Paris khuapi France gam ah Summer Olympic Opening Ceremony a beisa July 26, 2024 ni-in nasiatakin kinei khin hi. Hih opening ceremony hun ah lasa siam minthang Lady Gaga, USA le Celine Dion, Canada, France te nasiatakin lasakna nei uh hi. Celine Dion ahih leh My Heart Will Go On cih la Titanic movie sung a minthang mahmah a sanu ahi hi. Tutung International Summer Olympic ah gam 203 pan mawlna tuamtuam a kihel mi 15,000 pan 11,000 pha dingin kiciamteh hi. Gam khat pan mi tam kihel pen USA mi 631, France pan mi 588, Australia pan mi 471 cih bang ahi uh hi. Opening ceremony neih ma July 24, 2024 ni-in pasal tukpeng kipan khin in kum 23 le a nuai lamte bek kihel thei hi. Pasal tukpeng kimawlna pawlkhatte ensuk ni. Israel le Mali te nasiatakin kisui uh a, khatkhat tawh kisikim uh hi. France le USA te nasiatakin kisui uh a, France in thum bem tawh zo uh hi. Iraq le Ukraine te nasiatakin kisui uh a, Iraq in 2-1 tawh zo uh hi. Japan le Paraguay te nasiatakin kisui uh a, Japan in nga bem in zo hi. Spain le Uzbekistan te nasiatakin kisui uh a, Spain in 2-1 tawh zo hi. July 25, 2024 ni-in numei Olympic tukpeng kimawlnate pawlkhat ensuk ni. USA le Zambia te nasiatakin kisui uh a, USA in thum bem tawh zo uh hi. France le Colombia te nasiatakin kisui uh a, France in 3-2 tawh zo uh hi. Brazil le Nigeria te nasiatakin kisui uh a, Brazil in khat bem tawh zo hi. Germany le Australia te nasiatakin kisui uh a, Germany in thum bem tawh zo uh hi. Spain le Japan te nasiatakin kisui uh a, Spain in 2-1 tawh zo uh hi. Lungdam, tuni thutangkona hizah hong nei hi ning. ZNTV tha hong pia Zomi nu le pa, u le nau a kuamah peuh tungah lungdam mahmah ing. I biak Pasian in leitung mun tuamtuam a om Zomi khempeuh, a diakin Zogam sungah galtai khempeuh tungah bitna, daihna le lungnop tawldamna thupha hong ngahsak ciat ta hen. Kei Lia Pau Ngaih hi ing.